Prezidente Repúblika fó pose ba Maria Natália Viegas Carrascalão ba kargu xefe misaun permanente Timor-Leste nian ba CPLP. Prezidente Repúblika José Ramos Horta, kinta ne'e, fó pose ba Maria Natália Guterres Viegas Carrascalão ba kargu xefe misaun permanente Timor-Leste nian ba Komunidade País Lian Portugés, ka CPLP, hodi troka Laura Soares Abrantes. Ramos Horta nomeia Embaixadora Natália Carrascalão tanba iha esperiénsia servisu diplomátika nian, liuliu iha koñesimentu profundu kona-ba CPLP. Embaixadora Natália Carrascalão hatete, durante nia mandatu sei kria relasaun ne'ebé di'ak ho nasaun membru CPLP sira hotu, liuliu hadi'a relasaun ho Guiné-Bissau, tanba daudaun ne'e relasaun entre rai rua ladún di'ak, no mós sei kria kooperasaun iha setór balun. Grupu boot ida. Kuandu ko'alia, ko'alia ba membrus hotu-hotu, labele ko'alia de'it ba ita-nia rai. Embora ha'u nu'udar timorense, nu'udar embaixadora Timor, ha'u sempre foka liu ba Timor-Leste, loos ka lae? Mas agora, komu prezidénsia pro tempore, ha'u tenke ko'alia sempre em nome de todos os membros. Membrus hotu-hotu, ha'u mak tenke ko'alia sai. Ha'u labele dada de'it ba Timor. Embora Timor, portantu, iha ne'ebá, ita hatene ke Timor iha ne'ebá, porque Guiné agora la iha ne'ebá, entaun sira hili Timor ba sai prezidénsia pro tempore, temporariamente de'it, mak ita sai prezidénsia ba tinan rua. Ha'u hatete ona, hanesan áreas ba diskute liu ne'e, iha CPLP, intensaun mak ida-ne'e. Primeiru, dezafiu polítiku ida be ita agora hasoru. Ita tenke bolu fali Guiné-Bissau ke ita-nia alin ka maun, mai hamutuk ho ita. Nia agora hanesan suspensu, mas lae. Ita hamutuk ho povu, ita hamutuk ho Guiné-Bissau, ha'u-nia papél mak ida-ne'e. Bolu sira, tau sira hamutuk ho ita. Ha'u-nia papél mak ida-ne'e primeiru. Depois, komesa diskute parte de edukasaun, parte de saúde, agrikultura, kultura i bele aparese tan, bele mosu tan sasán seluk. Embaixadora Natália Carrascalão lori esperiénsia distinta liu dékada rua iha área diplomátika nu'udar embaixadora Timor-Leste nian iha Singapura, husi tinan 2020 to'o tinan 2024, embaixadora Timor-Leste iha Laos, husi tinan 2016 to'o tinan 2020, no mós embaixadora ba Portugal, España no Cabo Verde. Ekipa kobertura, GMN.